Hai le guai, lungdam hang e, Topa thupha piakna hangin a maw, i kikhopna kha khat a khat vei ta i neih toto. Tuna Zoom i neih zawh pen a 42 veina hi ta maw, kha khat a khat vei ta i neih to hi na. Topa thupha hi in. Tuni i kikhop nading, i kipat nading maw, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing ei. Late 139, tang 1 panin a tang 5 dan dong hong sim ning ei. Topa aw, nangmah in kei nong entel a nong thei khin hi. Nangmah in ka heksukna, ka hektohna khempeuh na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamla pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin nong mu a, ka gamtatnate khempeuh na thei hi. Topa aw, kam khat bek nangawn ka paukhiat ma-in, nangmah in ka gen ding teng a vekin na thei khin hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei nong hu hi. I simkhiat kammal tungtawnin ah Topa in mimal khat ciat adingin a thakin ah thupha hong piaksak hen. In a tuam bilbel in ah thalak nading, kei bangin tha ka lak nading ah tang 5na a maw. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei nong hu hi. Haksatna tampi tak tuak toto hang a, ahi hangin ah Topa ompihna, Topa kepna, Topa lamlahna bek mah i nung i ma ah Topa in hong cing hong kem tawntung ahihna tua a thakin ah tha i lak dingin ah tua tha hong pia nuam ing. Tulaitak bang zong Tedim lam pan bang zong gal kitai kei in, gal taina peuh la tua teng muanhuai zaw ding cih theih om tuan lo mah tawh. I paina peuhpeuh, paina peuhpeuh ah Topa kepna, Topa hutna lo tawh cikmah hun ah ei khuasuak lo ding. Cikmah hun in ah Topa hong kep kei nak leh ei le ei kidal zawhna cih om peuhmah lo hi. Ahi hang i Lai Siangtho simna tungtawnin amah a um mite in ah, nangmah in ka nung ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei nong hu hi, a cih ngiat mah bangin, tuni in ah Topa in a Kha Siangtho in ah eite i hawhsuk i hawhtohna, khuasung i vaknate hi ta leh sungtum pusuahna teng khempeuh pen Topa in hong kem bek hi loin ama hatna ngiat tawh maw hong dal ahihna tua a thakin ah tha la leng cih tua tha hong pia nuam ing ei. Mimal khat ciat tungah Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ngiat hen la, i heksuk hektohna teng khempeuh Topa kepna mimal khat ciat tek tungah a thakin hong tun nadingin ah Topa in a tuam vilvel in ah tuni in ah ei hih Zoom a tu teng hi ta leh, ei teng tawh kisai innkuan teng hi ta leh, gamsung gamkua maw, meltheih u le naute i omna peuhpeuh ah i mipi teng khempeuh i gam mahmah zong Topa in hong cin hong kep nadingin ah tua thungetna a phawk tek ni. In, i hun kipat nadingin ah, sanggamnu Tawi Nuam, nang hun apna nong neihsak thei tam lawm? Aw le, sia. Tu na maw? Tu thungetna neihsak o. Thungen pah ning ei le. Topa Pasian, Topa na tungah lungdamna thu kong ko masa uh hi. Tuni in ah Topa Pasian na tate ka om ciatna uh ah Topa nangmah in khuahun siatna kawmkal ah Topa nisimin ka zak uh thusia lasia tampi tak om mah ta leh, ka kimkot uh ah Topa Pasian dipkuat patauhnate in hong om mah ta leh Topa Pasian na tate nong kem nong cing in ah, aw, 2025 Topa Pasian, aw, January kha dingin ah Topa tunin hih mun panin ah lungdam koh biakpiakna khatvei hong nei theisak kik na hih manin lungdamin na min siangtho hong pahtawi masa ung. Tunin Topa Pasian nangma maipha hong zong in ah Topa gam le lei a ding, leitung bup a dingin ah Topa Pasian nong piaksa Zogam leitang a ding, Kawlgam a dingin ah Topa nisimin Topa na khephung zuan in ah Topa ka hih theihna uh thunget bek ahih manin thungetna tawh na maipha hong zong na tate Topa kum khat khit kum khat nong gualzawhpih a, tu kum a dingin zong Topa kha khat tawntung gualzawhna tuni lungdam hong ko theisak na hih manin na tungah lungdamna phapha uh hi. Tunin Topa Pasian, tuni takin ah Topa nangmah in ka zak ding uh na kammalte ahi zongin ah Topa, a thu le late tungah thupha hong pia inla, hih thungetna hangin ah Topa a kihel mimal khat ciat in zong Topa, aw, hih thungetna tungtawnin ah Topa a kilamdanna le na hoihna, na hopihna, nangma itna a thuk zaw a zai zaw le, aw, Topa Pasian, nangmah tawh kizopna sungah nuamsak semsemna thuphate, tukum in ah a beisa kum tawh kibang loin Topa, a lamdang Kha Siangtho lamlahna, aw, Kha Siangtho hopihna, Kha Siangtho ompihnate Topa, ka neih ngei lo uh, ka theih ngei lo uh Topa, na thuthuk tampi takte zong hong it lai inla hong makaih lai ta in. Hun khempeuh ah ka zat ding uh laite thupha hong piaksak in, ka omna ciatciat uh ah Topa thupha hong pia inla, hong nawngkaisak thei tuamtuam, lai kiat theihna, lai hoih lo a kipan, aw, Topa Pasian, nawngkaisak thei tuamtuamte panin hong liangdal inla, a kipat hong patpih Topa in a tawp dongin tavuan hong la paisuak ngiat ta in, ci-in ka hun ka vai le ka neih lai uh khempeuh uh le Topa Pasian, ka nuntakna, ka lungsim, ka pumpi, ka kha khempeuh uh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen, amen. Amen. Lungdam ei, Tawi Nuam, Siama Tawi Nuam. A thei nai lo zong i om khak leh Siama Tawi Nuam a innkuan uh a mission a sem maw, Taihci ah. Tua tengah a om uh hi na. Kawlte laka na sem ngiat uh hi. Mi hangsan mahmah. Sia Tuang Pau kawm zel leng Khazih galkap hangsan a cihte ngiat hi. Lungdam hang ei. Tua le guai khat veivei. Sorry. Khat veivei i hun, inn lam panin i lai zong hoih lo vatvat thei mawk ahih takte maw. Tuni hanthotna tawh i hun a zom to hi ni na, tuni na hun manpha hong pia Sia Thawn tungah lungdam hang ei. In Sia Thawn Norway a om hi a, nung kum bei ma in zong a khut operation a va bawl hi na, nunga nung kha i zum ah zong amah hanciam tak a hong tu to hi na maw. Tuni in zong hanthotna hong pia dingin ah ka na ciat le a hun manpha Topa dingin ah hong sehsak ngiat ahih manin Sia Thawn tungah zong lungdam hang ei. In, guai tu-in ah hun zatna i kipatna dingin ah Sia Thawn hun a pia ni na i vekin ah khutbetna tawh muak ngeingai ni le guai. Lungdam ei. Nuam hang ei, Sia Kaipi le hiah thungetpih lawm le ngual, nu le pa te, u le nau khempeuh tungah masa in ah lungdam thu ko masa hang. In Pasian hehpihna tawh tuni a diakin ah, hih 2025 sungah i hun masa pen bang nong ngahsak tak ciang nakpi takin ah angtang mahmah ing. In ah hih hun sungah tuni i dinmun, thungen i hih mah bangin ah, ei thungente pen Pasian le mihingte kikalah, Pasian le leitung kikalah a dingte hi hang. Ambassador, hiah palai a semte. Hi in ah i dinmun pen sang mahmah ahih manin ah, Pasian le mite kikal, mihingte kikalah, leitung kikalah, hiah i haksatnate den khawngin zong i kipat ma in ah, i gamah haksatna ahi zong, innkuan dinmun ah patauhna, hih leitung mun tuamtuam ah haksatna a om laitakin ah, ei i poimawhna tu laitak, ei banga i tavuan a let mahmahna tuni in ah a phawk dingin ah kideihsak hang. Hi in hih Pasian tawh kilemna, Pasian tawh kilemna hong om tak ciang mihingte, mihing le mihing kikalah zong kilemna hong om ahih manin ah, Pasian tawh kilem nadinga palaite i hihna. Hi in gam palai i cih pen gam khat pan gam khat ah kizop nading a vaihawmte hi a, Pasian tawh kizopna om ciang Pasian gam tawh kizopna, Pasian i deihna, Pasian i zia teng ei mihingte tungah zong a puak dingte hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i dinmun sang mahmah le hiah, den a Sia Kaipi in a hong pulak bangin ah Sia Tuang kammal, ngalhangte, Khazih ngalhangte i hihna ahi zongin, hih ambassador, hih palai taktak i hihna a thakin a phawk dingin ah hih 2025 ah palai nasep a takah a sem thei dingin ah Pasian in, i Topa Pasian in thupha hong pia kim ta hen. Hi in ah tuni in i kikup ding ka deih in ah hih palai i sepna ah i hihna i tel mahmah kul a, thu ngen cin va ngen ziau cih lampang hi lo ding in ah, hih i thungetna pen ei mahmah i hihna i dinmun kitel a thu i nget ding, hih 2025 sungah tua pen Pasian in hih dinmun a hong koih lai teng, i dinmun i hihna kitel ciantak in ah thu i nget ding tua kihanthawn nuam hang. Hi in hih sungah tuni hih i Zoom tutna ah zong hiah thu i ngetna i kipat pan ni 1690 bang hong hi to ta. Tua tak ciang i Zoom neihna ah zong, Zoom meeting hih bangah i neihna ah zong 42 veina hi in ah, hih i thungetna sungah i hihna taktak tawh i nget, i hihna telcian ah i nget a om takpi dingin zong lam-en ing, tampi takin i kitel ding zong lam-en ing. Hi in hih sungah i thu, hiah Pasian kammal tawh i gam dinmun zong i ngaihsut kul a, Pasian le mihingte kikal a thungen, i Zomite kikal, Pasian le Zogam kikal, Pasian le Kawlgam kikal, Pasian le mihingte, hiah kumpite le hih mipite kikal ahi zongin ah, kumpite zong mihing mah hi, mipite zong mihing mah hi. Hi in tua ahih manin ah Pasian ei i dinmun pen i tel mahmahna tawh tuni in ah i kalsuanna ah. Hi in Luka a lian 4 a neu 18 bulphuh in ah gen nuam hang. Luka a lian 4 a neu 18 bulphuh in ah tuni in ah kikup ding lunggulh ing. Topa Kha Siangtho in keima tungah a om hi. Bang hang hiam i cih leh mizawngte kiangah lungdamna thu zasak dingin hong sawl zo hi. A kiman a kikhum mite a kikhah nading ahi zongin, mittawte in khua a muh kik theih nading ahi zongin, bawlsiatna a thuak mite khah nading ahi zongin, Topa hehpihna kum ahi ci-in zaksak nading ahi zongin, kei hong sawl zo hi. I Lai Siangtho simna i tan ciat ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa Kha Siangtho ei tungah, kei tungah a om hi, ci-in ah hiah Jesu in ah hong pulak. Hih pen Isaiah in ah zong, Isaiah sungah zong gen khin. Hi in Topa Kha Siangtho i tungah tuni-in a om takpi, om takpi ahih manin ah tua Kha Siangtho in ah ei hong ukin hong makaih in ah hih thungetna sungah zong hong kihelsak a. Hih palai dinmun ah Pasian le mite kikal ah, Pasian le leitung kikal ah, kua mi kua sa ahi zongin ah, kua kua ahi zong Pasian le mite kikal ah palai. Ei palaite i na pen tun i dinmun i et tak ciang palaite i dinmun ah i na pen hiah Pasian, hiah Jesu in ah Topa Kha Siangtho kei tungah a om hi a cih mah bangin eite tungah Pasian Kha Siangtho om a, tua sungah mizawngte kiangah lungdamna thu zasak ding ci. Mizawngte kiang, tuni-in ah i lungsim zawng, ahih kei leh i neihsa, i lamsa, neihsa lamsa tawh kisai in ah zawng i hiam, sum le pai ah zawng i hiam, hi in, hiah i ngah ding hamphatnate ngah lo in ah zawngkhalin i om hiam i mite. Hi in tua mizawngte, tu laitak lungsim zawngkhal mahmahte, a diakin i gam sungah, Kawlgam sungah, Zogam sungah, i mipihte, i sapihte nakpi takin a lungsim zawngkhal a om laitakin hih mizawngte, lungsim zawngkhal a omte, ei palaite in ah ei zawng leng Pasian Kha Siangtho in ah hong dim takpi ahihna tel lo in ah ei zawngkhal takin na om hi leng amau kiangah kipai zo lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih ei Pasian Kha Siangtho in tha hong dim tek dingin ah thupha hong pia ta hen. Tua sungah lungdamna thu, tu laitak haksat mahmah laitakin ah lungdamna thu a puak dingte hi hang. Bangzah ta in haksa ta leh, bangzah ta in mite thu tuamtuam la tuamtuam ging ta leh, Pasian zia pen Pasian zia hi in ah, mihingte zia hi lo ahih manin, Pasian thu tawh lungdamna thu a zasak ngiat dingte i hihna phawk ding hi hang. Hin mite khasiat nading ahi zongin, mite thanem nading ahi zongin, mite a lungneu laitak a lungneusak semsem ding ahi zongin, tua bang dingah ei banga mi i thusia a ngen laitakin thusia tawh a kizom dingte hi lo hi hang. Palai i hih manin ah, tu hih dinmun pen thupi mahmah, tu laitak i dinmun pen thupi semsem hi, tu laitak i dinmun. Tua ahih manin ah i hihna phawk ding hi hang. Tua leh a kiman a kikhum mite, a kimancip a kikhumcip mite a kikhahkhiat nading ahi zongin, tu laitak hih dawimangpa i gam sungah hi ta leh, hih leitung mun tuamtuam ah US a omte, hia leitung mun tuamtuam a omte, hih dinmun pen hih lungkhamhuai mahmah dinmun ah kiom ahih manin ah, koikoi ahih leh, hin tua sungah hih Satan thusia lasia, Satan nasepna, leitungah Satan thuneihna, leitung thuneihna sungah a kiman zong om, a kikhum zong om, tua bek hi lo, kithat, kikap lum, kithat lum, kisui lum, kitum lum cih zah dong ciangah tam lua. Hin tua bang mite, tua bangah a kiman a kikhum a om leh, tuate a khahkhia dingte i hihna, tu tungin ah hih tu kum sungah i tavuan ding pen tua dinmun ah Topa'n hong koih ahih lam, mite kikhahkhiat nading, mite kihen nading hi lo in ah, mite kikhahkhiat nadingin ah, a zawngte ahi zong, gitloh mana kikhumte ahi zong, a gitlohna pan hong kileh in ah, Satan hencipte ahi zongin ah, leitung ci le sa thuneihna, leitung zia tawh a kihencipte ahi zongin, a kikhahkhiat theih nading lungdamna thu a tangko nasem dingte hi hang. Cih tua pen i dinmun, i hihna. Tua tak ciang mittawte in khua a muh kik theih nading ahi zongin, mittaw i cih tak ciang hiah mittaw, mittawtna tampi tak om hi, ci le sa mittawtna bekah i ngaihsut khak ding deih kei hang. Hin tua ahih manin ah hih kha mittawtna, kha mittaw, Pasian zia tawh muh dingte muh ding banga mu thei lote, Pasian in a bawlsa mihingte bangzahta a thupi a, bangzahta a manpha, Pasian bawlsa leitung nate, i gam sungah i sing i suang, i ganhingte dongin ah, i mual i guamte dongin ah, bangzahta a manpha cih, a manphatna, mihingte manphatna a mu thei dingin ah, tuni-in ah mittawte in tua bangah a muh theih nadingin ah ei palai a semte hi hang, palai dingah Pasian hong sawlte hi hang. Thungente pen palai taktak i hihna phawk ding hi hang. Mittaw, mit a tawt manin khat le khat banga mawhna kizongin, tua leh siatna, i mel siatna, i gamtat siatna, i siatna teng kimu in ah, Pasian muh bangin ah mu lo i hih man, i kimuh loh tak ciang, kitotna, buaina, haksatna, ki-elna, kimuh neuna, tuate piang i mite sungah kiletsakna ahi zongin, amah sang kei hoih zaw ing cih dong ciangah, amah bel mel sulu a cih dong ahi zongin ah, tua bangin ah, hiah banga Pasian muh bangah a mu thei dingin ah, i mite in Pasian muh bangah a muh theih nading ei palaite tavuan Topa'n hong pia ahihna kiphawksak nuam hang. Hin i dinmun le i tavuan pen lian mahmah. Tu laitak hiah ngalkap, hiah ngal kikap in thau e bang e, hiah kithah nading, kimat nading, tua le hiah kiphih kei te, tua ci, tua ci, ci ziahziah. Tua sangah a thupi zaw pen i mite, tuni-in i mihingte, i thungetsakte in ah, a mittaw lo in ah, a kha mittaw lo in, Pasian mit honsakna a neih theih nading, kha mit honna a neih theih nading, ei tuni palaite thungente Pasian in tavuan hong pia ahihna zong kiphawksak nuam hang. Tua tak ciangin a bawlsiatna thuak mite khah nading ahi zongin, hih sungah bawlsiatna a thuak mi, tuni-in ah thumaanna hangah bawlsiat, thumaan lohna bangci dingah mawhna hangah haksatna a tuak mi zong tampi tak zong om. Bawlsiatna a tuak zong om kha inteh. Ahi zongin ah Job bang i et tak ciang, tua zah khop a Job i dinmun i et tak ciang, Job bang pen Pasian mai-ah mi thumaan pa hi ve. Midik pa, mi thumaan pa hi. Ahi zongin ah ama sepkhelhna hanga bawlsiatna thuak peuhmah lo ahi ve. Pasian le hih Satan kikalah kihona hangin ah Job midik pa, mi thumaan mahmah pa, Pasian mipa, thungen pa, a tate ading thungen, a innkuanpihte ading thungen, a mite adinga thungen pa. Haksatna tua zah khop a tuakna pen amah mi a hoih loh man a siat mana thuak hi lo. Bawl tua zah khop a, a ci tungah mun khat zong awng lo khop a, natna, meima, liamma a tuaknate, a tate a neihsa teng, a neihsa khempeuh kilaknate, tuni-in ah i mite sungah, i thungetsak, i kim i pama om mite sungah koikoi a om taleng, i leitungah ci mai ni, i tenna ah, i Zogamah, i Kawlgamah, tuni a Pasian in hong puakna mun danga omte, gamdanga tungte, i tunna gamah bawlsiatna, thumaanna hangah ahi zongin, thumaan lohna hangah ahi zongin, bawlsiatna a tuak a om hiam? Tuate a kikhah nading, a bawlsiatna a thuakna pan a kikhah nading, ei thungen mite Pasian in tavuan hong pia ahihna zong kiphawksak nuam hang. Hin tua sungah hiah, neu 19na ah, Topa hehpihna kum ahi ci-in zasak ding ahi zongin, Topa hehpihna kum tu, 2025, hih i Zoom kipat ni, mi mel kimu a i thunget ni in ah, Topa hehpihna kum 2025 pen Topa hehpihna kum hi ci-a a zasak dingin ah, hehpihna hangah, thupha ngah, hiah, siate khat in a gen ah, Zomite thupha ngah minam kici hanga bang hang haksatna tuak i hiam? Hih zah khop a haksatna tuak i hiam? Kawlgam ah haksa, tu laitak Zomite, India gam ah te haksa, saklam ah te haksa, Kawlgam ah te haksa. Galtai ngeingai. Gal vive. Koikoi a om leng gal. Galtaina, gal bangin gal hong taisak. Pasian kepna sungah Pasian in bang deih, i tungah bang deih cih pen i kan ding kisam ta. I thungetna i phawk ding kisam ta. Ei deihna hi lo, ei suahtak nading cih ciang hi nawn lo. I minam in bang kisam? Minam bupin a haksatna tuak, i gam in haksatna tuak bek tham lo, i minam sungah, tua sungah, i minam sungah kituak phadiak lai tawh kibang. Tua hileh i gam in bang kisam, i mite in bang kisam? I mite in Topa mai-ah, Topa deihna bangah gamta lo maw? Topa mai zong lo maw? Topa heh nadingin ah gamta kha maw? Ahih kei leh i sepna, i bawlna, i khelhna om maw? Pasian nasemte hi taleng, ei thungente hi taleng, i thungetna, i thunget ding bangin gen lo maw? Eimau mahmah zong khat ciat khat ciat i kisittel ding zong hih Pasian, Topa hehpihna kum i pulak nadingin ah eimau mahmah zong i kisittel ding tua lunggulh hang. Tua dingin ah kei hong sawl zo hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih i gen thuah nadingin ah Sawltakte a lian 19 a neu 11 sungah Pasian in Paul khut tungah na lamdang liante lak ci ahi ve. Hin Pasian mite tuni-in ah i kha hih, Tua sungah ei thungente a diakdiakin ah hih a neu 15 sungah dawi gilote in ah hiah thungente, thungetna ta le dawi hawlkhiatna cih bang tua bang hong om tak ciang, a kihih tak ciang, dawi gilote in ah Jesu ka thei uh hi, Paul zong ka thei uh hi, note kuate na hi uh hiam cih kong thei kei ci ngeu mawk e. Bang hang? Hih tengah Sekeva i a tate, tapa sagih a neihte in ah dawite, dawi hawlkhiatna khawng zong hong nei e maw. Hin Paul i hih a mainul puan, Paul i a mainul puante ahi zongin hih a kawngah a ci tunga om van khat peuhpeuh cinate kiangah a va puak ciang, tua cinate dam. Paul i a puante, a vante, mun khat peuhpeuh a kipuak ciang, dawi gilote, dawi veite, a dawite taikhia, a sung pan dawi taikhia. Hin thungetsak zong hi lo lai. A van, amah i kawngngak, ahih kei leh hih a mainul, a puan khat peuhpeuh, a citung van khat peuhpeuh a kipuakna munah na lianpi piang, Pasian vangliatna kilang. Tuni-in ah hih Paul mah bangin ah tuni-in ei zong piangthakte, Jesu gumpa honpa a Paul bangin, Paul mah bangin a sangte, tuni-in ah i van, i vante, i nik i puante, i citung vanzatte gen loh, thu i nget tak ciang zong um ngam lo khawpa thungen khawng i hih khak ding. Tuni-in i mite, i thu uppih i mite, i mipite hin haksat laitakin thu a nget tak ciang vangliatna tawh a kipawl thungetna i neih theih ding, tua thupi sa ing. Tua sungah hih Sekeva i a tate, amau ki-ap lo a hiam, thu a nget ding ciang, ahih kei leh amau bang, hih amau i dinmun, hih danin ah Pasian in tuate mah bangin ah ei zong i thungetna vanglian takah a kilat ziahziah nading bangin a kilat kei leh eimau mahmah a thakah i ki-ap ding zong, hih kum thakah a thakah i thungetna sen khatah kahtosak ding hi hang cih tua. Tua sungah bang hanga hih bangin ah dawite in amaute thei lo, amaute kihta lo. Hin tua dawi veipa khat bang hong leng in ah amau tungah bawh hi lai ve. Tua bang ti, hia ti kei bang Pasian in kha tawh RC sung pan ka gen mah bangin ah, RC sung pan Topa sapna ka ngah tak ciang, kha in deih tak hong nuai pah ziahziah. Kha nuaina, kha makaihna tawh. Hin ka pawlpi mite RC ten lah a hai hong ci ta. Ka sang a sang sia sem, ka sia sepna, ka lawm ka gual ten mihai hong ci ta. I siapa a hai hi hong ci ta. In koikoi pai leng mihai dinmun kihi ta. Kha in hong nuai taktak ta ahih cianga, mite en leng Topan ka kha mit hong honsak. Ka kha mit hong honsak ahih cianga mite ahihna pen hia TV et banga, TV i et, video i et banga ahihna khempeuh hong musak e. Kei om hithiat thei lo in ah, teci pang nuam ing cia, RC biakinn ah ka nget leh hong phal lo. Teci ka pan ding hong phal lo, ngen zel, hong phal lo zel, a tawpna ciang bangbang lecin tuiphum a ngen in ah, tuiphum a ka nget leh tuiphum pan hong phal in ah. In ei tua ZBC, Mizo ngam ZBC Champhai ah tua teci pang masa kai ve. Tua pan pawlpi khempeuh va pai kawikawi, teci pang kawikawi, ka ngetna hong pia khempeuh kiangah teci va pang. Hin lamkal a mite mu leng ka muhte, Topan a cinate banga a gawngna hi, a dek ngui khawngna ahih leh a dek nguina hong theisak pahpah ahih cianga, Hin lamkal a mite zong ban mate. Lawm nang, sanggam nang dah, na tua teng na hi lo hia ci, en na peuhmah ei ci. Tua le koi deuh thu ngen ning ei ci. Khat veivei thu zong ngen loin hi a lawnsakin tua tawh dam ei cin tua bang khawng a de. Hin ka cihnopna kei ka sungah Pasian kha, ka tungah Pasian kha om hi cih kitel mahmah kai ve. Hin tunin nang le kei tungah Pasian kha om ahih manin ah hih sungah i hih, hih tengah bang hanga hih Sekeva i a tate dawiten kihta lo cih thu tawm khat behlap nuam hang. Tunin i thungetna Pasian, i thungetsak miten dawi a vei ahi zongin, thu um lo miten ahi zongin kihtak lohna hong nei kha hiam? Tamveipi, hih tengah ko pawl thei ung, ko Jesu thei ung, pawl thei ung, note hong thei kei ung, kihta lo bawh hi lai. Hin tuni i tavuan hih sungah i hihna i telkul khatna ah bang hanga tua bang piang? Amau hihna kitel, amau le amau kitel lo, amau kua cih kitel lo. Sekeva i a tate, a ta sagihte. Paul tungah vangliatna, a vante tungah vangliatna, Paul i mission ah vangliatna kilatna tawh kizui a, amau, Paul i a hilh Jesu min tawh hih kong sem uh hi ci. Paul i a thuhilh Jesu min tawh ci. Hin tunin midangte i a thuhilhna ciang tawh na khat peuhpeuh i hih ding, tukum pen, tukum a dingin ah lem nawn lo ding cih tua zong kitheisak nuam hang. Hin i sen khat sangsak ding hi hang. I identity, i hihna, Pasian i hong koihna, palai i hihna, mi tuni i haksatna sungah ei tungtawna, i kammal tungtawna, i thungetna tungtawna na lianpi Pasian in sem ding. Tua hi i puan, i vante nangawn Pasian in zang thei hi cih tua phawk ding hi hang. A identity kitheih lohna hangin ah dawiten kithei lo a, hi mi hih dana a hih pong manin ah dawiten kihta lo. Tua le, hia, the lack of identity ci ka hi hin. Tua le, tua sungah hih Jesu tawh kizopna, tua Paul i a hilh Jesu min tawh ahi hang Jesu tawh kizopna taktak nei lo. Tunin ah Jesu tawh i kizopna zong kisittel ding hi hang. Tuni thu umte, i Zomi sungah, i thungente, eimau mahmah sungah Jesu tawh i kizopna bang ciang hi taktak hiam? A thu a gen bek maw? I nuntakna Jesu in ka nuntakna vang, a vangliatna tawh ka tungah na sem hi, ka tungah om hi, a Kha Siangtho ka tungah om hi. Ka khut ngakna Jesu in na sem hi, ka khesikna Jesu in na sem hi, i cih ngam ding. Hih tua the lack of relationship with Jesus ci kai ve. Jesu tawh kizopna sungah amau banga kizopna kician nei zo lo hi kha ding hi ci. Tua le, tua sung pan Jesu tawh kizopna kician nei lo ahih man Pasian tawh kizopna kician nei lo cihna hi pah in ah tua sungah, Pasian vangliatna amau tungah om lo. Tua le tunin ei thungente, ei Pasian thungente, ei thu umte, i tungah Pasian vangliatna tu kum a dingin ah a om takpi dingin ah Pasian in hong deih ahihna hin hih, dawite in ah a kihtak lohna pen hih, a identity kithei lo, amau i hihna kithei lo, a dinmun uh kitel lo. Tua tak ciang Jesu tawh a kizopna uh siang lo, siang taka kizopna kician nei lo. Hih Lai Siangtho i sim pen lam hong lak hi in ah, Lai Siangtho in lam hong lak hi in, a kammal sungah vangliatna om in, tua a kammalte i zatna ah zong tua Jesu tawh i kizopna tungtawna a kammal i pulak ciang tua in na lianpi sem. Cinate dam. I thungetna sungah a dam tampi tak om. Ei sungah Jesu tawh kizom, Pasian, i vekpi sungah, i vekpi i hi zo kei phial zongin mi tul le cihkim sungah bangzah hiam khat Jesu tawh kizom om. Tukum in ah, 2025 in ah, i vekpi in ah Jesu tawh i kizopna zong khan ni. Tua tak ciangin ah hih Pasian vangliatna pen amau tungah om lo ahih man dawite in kihta lo. Tunin na tungah, na thungetna ah na tungah Pasian vangliatna a om takpi leh dawi tawh kipawlte, hih leitung ci le sa tawh kalsuante in hong kihta sim pah ngiungiau ding ahi, a kihta sim pian pah hi cih dan khat ah. In hong kihtakna a om kei leh Pasian a thei lo dawite, hia na thungetsakna ah dawi lut khawng a om leh tuate in hong kihtak kei leh na thungetna sungah na kisap khat om, Pasian vangliatna na tungah om nai lo. Tua ahih man tunin ei thungente i tungah vangliatna a om ding. Hia the lack of the power of God i hih loh ding maw? In Pasian vangliatna pen i tungah a kip ngitnget ding tua deihhuai sa ing. Hin tua banga, tua bang tawh thu i nget tak ciang i hihna tel ding, Jesu tawh i kizopna man ding. Hin hih i thungetna pen hia nai khat sung, nai khat sung thungetna ahi ve hin. Biakinn ah nasemte zong biakinn ah i sep sungte, biakinn ah thu i ngen sung, banga i sermon i piak sung, tua a dinga nakpi tak kinging in ah, tua i kingin sung i thunget khop pen nai khat nai nih sung ahi ve biakinn ah. Tua ciang tawh, Pasian, tua ciang pen Pasian tawh kizopna guicing nai lo, picing nai lo ahi. Hin seh nga suah seh khat a tawm pen a zah nga maw, a zah sawm maw khawng a thu i nget tak ciang biakinn ah i hun zat, pawlpi sungah i hun zat, tua sanga a tamzaw inn ah ahi zongin ei mimal a i zat mateng tua vangliatnate i tungah hong tung thei lo. A zah tampi ei beka thungetna, ei beka ki-apna, ei beka kisiansuahna, tua i zat theih ding tukum in ah tua zong kihanthawn nuam hang. Hin tua banga hih i identity thei in ah, i hihna thei in ah, Pasian hong koihna thei in ah, Jesu tawh i kizopna khan in ah, tua tak ciang Pasian vangliatna ka tungah om hi cih tel takpi in ah, i sep tak ciang, tua tawh thu i nget ta, tua tawh na i sep leh hih banga deliverance i cih, banga cina damsakna ahi zongin, hih banga dawi hawlkhiatnate, tua i dinmun ah, ei i Zomite sungah hi ta leh, hia kei Mizo ngam a tam om in Mizote sungah hi ta leh, hin kei ei Kawlngam ah om, ka pianthak khit hong om ngei lo, zong sik nawn vet lo, letmat khat zong sik nawn lo ka hih man ka pianthak khit maw. In i Kawlgam thu bel tua zah pin ka zak ciang bek hin ka mit tawh mu lo, a taka tel lo ka hih manin ah tua sungah hih damna ngahte, tuni damna ngah in tua leh na kik cih bang. Ai kei leh tuni bang ci dinga hih deliverance a tungah khat piangin a hiang tua bang deih kik kik, deih kik kik cih khawng maw. Tua pen complete deliverance pen a tungah piang lo, tua pen a hang pen ei lamah, amau lam zong hi thei, tua leh ei lam zong hi thei. I ki-prepare lo ei banga tua sem ding, tua amau tua deih takpina tawh hong thunget hong khan lo zong hi thei maw. Tua leh eimau mahmah zong ki-ap takpina tawh thu ngen lo zong hi thei. Hin tua khawng zong limtaka i et kik ding kisamin um ing, tu kuma dingin ah. Tua leh tua sungah a serious mahmah, a poimawh penpen tua khempeuh ah unforgiveness. Hin hih mawh kimaisakna, hih tua pen mawh maisakna cih pen banga forgive and forget. Hin tua mawh kimaisakna ci-a i tungah bangzah ta in a hong mawh phial ta leh, aw te Topan thupha hong pia hen o. Thu ngetsak a thupha piak theihna, Pasian khut ah ap theihna. Hin tua, hih tua mawh, hong mawh, banga hong mawh khat ahi zongin, a mawh khat ahi zongin i maisak zawh loh ciang, bangmah i thungetna pen a tangtun ding zah a tangtung thei lo. Tua ahih manin tu kum in ah a vanglian thungetna tawh thungen dingin ah kihanthawn nuam hang. Tua leh i pulak kammalte a vanglian, a vangliatna, Pasian vangliatna tawh a pulak ngiat ding. Hin Pasian kammal in vanglian a, a lang le a lang hiam, namsau sangin hiam zaw. Guh le tangte pai lecin khenkham a, lungsim ngaihsutnate i khenkham a, khenkham in lungsim le ngaihsutna khate khenkham in sittel a ci. Tuni-in ah Pasian kammal i pulakna ah kua lungsim, kua ngaihsutna, hih nu'n hih pa'n bang lungsim nei, bang ngaihsutna nei, tuate a khenkham zo ding kammal a zang thei dingin ah Pasian vangliatna, Pasian ngalhiam a zang thei dingin ah tu 2025 kum ah thathak, thungetna a thak a, thathak la dingin ah zong kihanthawn nuam hang. Vanglian taka thungente hi ding ken ka cih zel mah bangin ah tun hih, tua i dinmun ah ei pen leitung bup buai in ah, leitung bup buai in ah tua buaina sungah ei pen hiah Pasian teel tua minam ka na cihna, kei bang hiah a na claim ngiatngiat maw. Zomite zah a Pasian in a zat nop mi om lo hi a na ci ngeu lai kai ve. A hang pen bang hiam cih leh Zomite pen hiah, kei hih theihna ciangah, kei hih theih tantan a research ka hihna ah, tua sungah ei Zomite pen Joseph suan, hiah Zomite pen Sen ngam pan a ci om a ngei, Sen ngam ciang a tun om a ngei. Tua leh Pu Zo koi pan hiam a ci zong om a ngei, tua tawh a buai om a ngei. Hiah min tuamtuamte hih Kawlngam bangah, Kawlngam te ahi zongin, India te ahi zongin, thu um lote i vaihawmna sungah ei a gamta dingte hi lo. Tua zah donga Pasian a thei lote sungah ei gamta ding hi lo. Bang hang hiam cih leh ei pen Pasian teel tuam. Tua sungah hih Joseph suan, Jacob suan, Israel suan, tua pan Joseph i a tapa a inn luahpa Joseph i a suan, tua sung pan Joseph i inn a luah, Israel inn luah ahi, hiah Joseph i inn luah ahi, a tapa neu zaw Ephraim suan. Tun Israel tenah Manasseh suanah a va paite Manasseh suanah letkhan ai ve. Israel ah i Zomite maw, i mipihte. A yang ken tua pen Manasseh suan hon khat bel om mah e, a taina a taikhawm ahih man om kha mah inteh. Ahi zongin ah ei pen Ephraim suan hi hang. Israel inn luahpa tuni-in ah koi ah om na hiam, inn luahte koi ah om na hi uh hiam, na kitel ta uh hiam a ci ngeu lai. Hiah challenge ngekngek kai ve hiam, minam dangte khong zong a challenge sim hai. Kei pen hiah Israel ah, Israel a sit hing. Pasian teeltuam mi sungah Pasian teeltuam mi a sit hing. Ka haksat manin, ka buai manin, ka zawn manin ah Pasian teeltuam ka hihna kiam lo hi. Ka zawnna, ka cihmawhna hangin Pasian teeltuam, Pasian hong teelna, nam hong teel ka hihna, ci le sa tawh hong teel, kha tawh hong teel ngiat ka hihna kiam lo. A na ci ngiapngiap hi lai kai. Hin Zomite Pasian in ah hong kipul ahihna bangin, ahihna tak tawh kipulak ni ciang leitungin kilemna, leitungah daihna hong piang pan ding. Tua pen i dinmun. Tuni-in ah ei i hihna i tel loh manin ah kihangsan lo. I hih ding bang kihih lo. I hih loh ding bang khawngah kihih, i tat loh ding bangah kitakha zawsop, i pau loh ding banga kipau zawsop. Ei ah confidence om lo, Pasian ta i hihna confidence om lo. Tuni-in ah ei thungente a diakdiakin i hihna kitel in ah ambassador, hiah, palaite i hihna, mi kua, mi kua sa, kua gam, kua lei ahi zongin ah amau tawh kikalah, Pasian le amau kikalah palai i hihna tuni-in ah a phawk thak dingin ah tuni-in hih 2025 a dingin ah i hihna tak tawh, banga thu ngen a i hihna tak tawh leitungah kilemna, itna, kilemna, thumanna, diktatna, Pasian zia a khahkhia dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia hen la, i gam i lei, ei hangin ah, banga, hih a kihente kiphel in ah Pasian sathau hong nilhna, tuni-in kha sathau hong nilhna, ama kammal tawh sathau hong nilhna, hong hilh, sathau hong bangci dinga hong nuhnate tuni-in ah a thak a ngah kim in ah a kikhum a kimante khahkhia ding, mizawngte kiangah lungdamna thu a puak ding. Tuni-in ah tuni zawngkhal mahmah, sinngim mahmah ding, i mi i sate sinngim mahmah ding ahi laitakin ah tuni-in ah leitung zia tawh hi lo, Pasian zia tawh lungdamna thu a puak ding, a zasak ding. Tua le mittawten Pasian zia a mu thei loten a mit a vak theih nading, bawlsiatna a thuakten ah khahkhiat a om a, tuni-in ah hih Topa hehpihna kum a pulak takpi, a pulak ngiat ding le tua sungah a nungta ngiat dingin ah Topan ei thungen teng tungtawnin tuni hong kihel thei teng hi ta leh, hong kihel thei lo teng hi ta leh, thungente tungtawnin lamdang takin na hong sem hen cih tuni i kihanthotna hi hen aw. Lungdam ei. Lungdam ei, Sia Thawn, thungetna tawh kisai hi zongin maw, i dinmun ding, Topa hong lamlahna tungtawnin ah nang tungah Pasian hong pulakna maw, nong pulak, nong hatthot banah ko hih tengah kikhawm a, Zoom sungah tu mimal khat ciat a ding zong noptawmna tampi tak om ding a, tua bek tham loin ah Pasian i lawnna a tuamin neih theih in, thungetna hi zong, ki-apna hi zongin ah, i hih theih bangin ah khanto tek lai a Pasian tawh kipawlkhawm i hih theih nadingin ah, Topa in a thakin thupha hong piaksak ngiat hen aw. Lungdam mahmah ei, Sia Thawn. Amen. Pen mimal khat ciat tungah Topa in a thakin thupha hong pia hen la. Guai, tua le i hun a ban zom to ni na maw. Tulaitak denin zong pawlkhat i Zoom i hun zat kipat ma deuhin na gen kha ve ung. Kawlgam vai mah lunghimawh pen hang ei guai. I vek a i innkuanpihte, i meltheih u le naute zong om tek ahih manin ah, tua mun santak a Pasian lamlahna a tuam velvel in hong om ngiat ding tua mahmah lunggulh hang. In, no zong na sanggam tek uh om in cin, Tedim bangah ci leng, gal tai dingah kiging kei, pawlkhat bangin a van tuah zawh sunsun uh le a man nei deuhdeuh teng tuah in, khuakim khawng a tuahkhia cih khawng, tua ciang ahi zo deuh teng zong Kawlzang khawng zuan, ahih kei leh khualam khawng zuan cih. Hi se su kei nuam tuahkhia det lo ve maw, dip kua hi den kei na. Mi pawlkhat bang a genteh, lai huan khit ciang bang peuhpeuh, bang khat peuhpeuh ngom kha tam maw ci, mi dip kua patau hi den kei na maw. A Tedim kei theihna ciang, a Tedim ciang ka theih, Kawlgam a ding ka tel pen tua hi. Tua mah bangin khuakim ah, Kawlgam sung khuakim ah tua dan hi den kei mawk hi na maw. Pasian Kha Siangtho i makaihna lamlahna tun kum ling cingto ding hi ta, cimtak mahmah ta mai hang. Ina, Pasian kiang mah huhna ngen ni, Pasian kiang mah thum to lai ni, i thumsa teng Topa nong dawng kei ci kei ni na, i thumna bangbang a Topa nong ompih veve hi ci, tua i lungdam kohkawm ina i thungetna maban i zop toh ding a thang pe nuam ing. Kei bangin zong thu ka nget ciangin ah, hih a diakdiakin Kawlgam galkap uliante mah tawh mi khutkuak zah khat ding, nga maw 10 kan hi khol lo ding mah tawh, hih a lik a bak deuh teng, i meinawng lai a kipan. Tua teng i meeting tutkhopna le amau i ngaihsutna bangbang a a pai toto hi. Dena Siama Luai Zam in a cih mah banga Kawlgam thukhun tuni na zingsangin a tuni na tuam hi. a kip cih mahmah lom lo, zing le thai a tuam khat hong hi den kei in, ci-in a kip mahmah om lo, khut tung lum le bang hi den kei in a maw, mi khat khut sung, mi pawlkhat i khut sungah om ta lawmlawm hi manin a, tua mahmah pan i suahtak zawh nadingin a Topa bek mah i muan ahih manin Topa mah in a hong hotkhiat ngiat nadingin a tua ngen ni in, tua ciang a nihna ah a dangdang teng sangin a Sen kumpi mahmah in pen Kawlgam sunga omna teng lei sung sumpiang maw bang maw duhop huaihamna tua bekbek nei in amau i ang sunga ding koici kip theih ding hiam, a zatsa a ngahsa teng uh koici bangin a hong paito hong pai zomzom thei ding hiam. A phul ngam a na neite hi galkap uliante mah in nei le amau a ding a phattuamna uh hi mawk ahih ciang tua teng khempeuh amau na tawh sawnsawn, na tawh sawnsawn. Tua teng khempeuh na na bawlpih tha na na pia amau ang sung a tun theihtheih nading hi, thautawite hi zong a hih theihna pan khat in lam khat pan huh zel a, Kawl kumpi la huh zel, ei Kawlgam sunga mi teng khempeuh pen uino muk tuah banga hong sutuah, hong sutuah ni loin tua kawmkala amau a dinga a na pai toto hi mawk in a maw. In Pasian mahmah in lam hong lah ngiat ding. Tua mahmah a nihna ah phawk ni in. Tua ciang lamethuai kei mah ta se le zong, tua i Pu Thuam bangin maw, amah hangsan gamgam mahmah i cianga amah bangin a Sente khawng tawh vip giap hen la, ei Kawlgam a ding zong phattuamna khawng om zawh nading cih khawng ahi zong maw, tua hong om theih nading na khempeuh pen Topa khut sung bek mahmah ahih manin a diakdiakin Kawlgam tua kum li zing mah thai mah hong cingto petmah ding ahih manin a kum 5 hong cin ma lawmlawm tua kum 5 tak hong hi to nawn kei hen la tu mahmah in a Topa in a hong gualzawhpih ngiat nading maw tua thungetna pulak leng a masa penpen in ei mimal ciat a ding zong a thupi, i gam a ding zong a thupi, i innkuanpih, i minam a ding a thupi ahih manin a tua i vekin a i maih zong hong zeizai mai ni in a maw, i vekin a kuzuah zuah in a thu ngen ni in a tua i thungetna a hialbawl nadingin a Sia Mang in a maw, i thungetna hong hialbawlsak hen la, i thungetna khakna hong hihetsak hen la. Tua khit tak ciangin a tuni hun a masa lam maw, a masa lam a mansuak ni in, tua ciangin a a nihna lam a paito ni in, a nihna lam ah ei mimal thungetna pulak nop khawng om le maw, tua teng pulak in a thungetna a maban a zomto in ni hi. Tu in a a diakdiakin Kawlgam i theih bangbang, i lungsim a om bangbang in a deihtakin a thungetna ah paito leng cih tua kizawn nuam hang ei leh guai, i maih tek zong hong mai ni in a. Pu Zia Zua leng a kua a pen, a koi pen Pasian in a na ngai zaw ding hiam cih a man na na tel lel in cin maw. In i vekin a kilungtuakin thungen in hi leng, Pasian in na lamdang khat teitei hong pia peuhmah inteh, hong ton peuhmah inteh. Tua ciang den a Sia Thawn cih mah bangin a i thungetna zong en zong i om mun tek panin a hi thei bangbangin a i khat tuk tek nading maw, tua zong thak kipia nuam hang ei. Tua le guai tu in a i vekin a kuzeizai ni in a thungen ni in a maw, tua khit tak ciangin a Sia Mang in hong hialbawlsak hen la, tua ban a ban zomto ni leh. Na bei. Hallelujah.